人呢、啊。哎、嗯。你就叫人人山，你是个山。阿罗，我 block 马拉巴，不是木中。Assalamualaikum. Halo semua, jumpa lagi dengan aku Siti Mardia. Saat ini Taiwan dingin ya teman-teman ya. Dingin 9 derajat. Ini sampai garang ini ya. Wow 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 wow. Holland. Lan pulan. Oh ya, ini sozo marah-marah. Lan na.你刚刚是碰水了，洗衣服啊，上手套啊。kalau nyuci baju pakai sarung tangan itu kurang anu, kurang cepat tak kira, kurang sapset. Iya season lah. Sui tai dah sih ya. Tahu, dan bulan, bulan melihat.在家还有开开这个暖气啊嘞，哦，那还得了，嗯，等于在这里烤了嘞，哎，你冷呐，你也冷呐，冷呐，你冷呐，哎，三个早，出太阳了，太阳可是冷呐，里面都冷，外面更冷。你为什么不穿袜子啊？要穿啊！阿拉我 block 马拉巴布什蒙中。哦，爷爷给他吃早餐呢，睡觉。等一下，吃那个早餐吃不完，等一下。在那边饿了，也上哪里去？西山了，谁带他去了？大哥，还有等中午再回来吃饭。angat 的个，那个人呢 angat。奶奶说，梦人老婆怀孕呢。怀孕五个月呢。对不对呢？对不对？对。大哥打电话了。很多次打电话都没有说了。可能。他早就晓得了。小小的，可是大哥不晓得了。啊，快当阿祖呢。阿祖啊，阿祖啊。我都当阿妈，你当阿祖呢。你那么年轻就当阿妈了，像我这样子，八九十岁就当阿祖，太晚了。你还阿英啊？早就当阿祖了。嗯。他们结婚比较晚呢、啊，还读书啊？真的没人老婆怀孕吗？嗯。真的梦让老婆怀孕了？他骗你，怀孕哪能骗？啊，笨蛋！怀孕为什么？为什么很多次打电话没有讲呢？啊？为什么很多次打电话来都没有告诉你他老婆怀孕？还是 surprise， 给你 surprise 呢？哦，温温哦。刚落地面，你们那里这个贵不贵？啊？你们那里这个贵不贵？如果这样，比较贵了，比较便宜的有了。可是那个颜色不是这样，红色了，红的。这个是黄嘛？比较便宜的是红。你这个在这里买还是在你们那里？在这里呢，跟你买了，你忘了。以前我第一年在这里买这个。pokoknya kalau dingin ini pas orang iso gerak adem pol
Yes.这个那个大的我放这里，然后这个小的我再来充，进满了。Kemarin diajak pergi sama Pak Bos, baterainya habis ya. Baterainya oksigen, makanya disuruh itu ngecas. Dingin-dingin ya teman-teman ya, makanya nggak ngurus yang cinya yang kecil, karena nggak pernah keluar. Ini apa tong tuh kena ya? Ini bajunya nenek ya teman-teman. Sudah kering sih, tapi karena apa ya, dingin, jadi anyep. Sudah 2 hari ini. Ini jam sini tuh jam 10 ya teman-teman ya. Pak Bos baru bangun. Harapan. Joget dengar ibu Pak Bos. Cepet amat loh, padahal baru ditaruh di depan. Thai food 很漂亮了，有没有？它沾贝是很漂亮的。Ya, saya simbah ki nak wis krasa adem ki masuk kamar ya. Dalam selimut walaupun enggak tidur. Karena hari ini tuh katanya mau nunggu telepon cucunya. Makanya duduk di sini sambil garang. Garang badan. Ini merah-merah ini garangan ya. Garangan itu apa bahasa Indonesia? Penghangat. Nah, itu. Dan
任何一个时段的言误、失误、过失，都将会影响到生命的繁衍。他不会有羊的，哪里？这边。而后跨四川盆地和长江，上下攀登云岭，进入红土高原东部。为了收获，人们在田地间辛劳，而有的人则追随着春天的气息，跋涉千里。Ya Allah, matanya petik dengan kuru. Ya, karena ini sudah jam setengah sebelas ya teman-teman ya. Ngarangnya sudah setengah jam duduk sini aku. Ini aku mau ke dapur, mau lanjut masak buat persiapan makan siang ya. Dan terima kasih buat teman-teman semua yang telah menonton videoku sampai habis dan mensupport channelku ya. Semoga aku dan teman-teman semua selalu dalam lindungan Allah, selalu diberi kesehatan, kelapangan dalam segala urusan, kelancaran rezeki, amin. Jangan lupa berdoa dan bersyukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa videoku selanjutnya. Bye bye. Bye bye. Dalam pipi.